Quédate conmigo que te enseño cómo instalar un ventilador retráctil. Vas a poner estas 3 piezas como se ve en el video y después de agregar esa base negra le vas a agregar el pernito. Después vas a poner uno de los tornillitos cortos para trabar esta piecita. Maniobrar los cables que vienen de fábrica, así, y que pasen por un solo lado del perno, todos juntos. Esta parte amerita un poquito de paciencia, pero se recontra puede. Si pudimos nosotros, podés vos. Con otro de los pernitos que viene de ventilador vas a alinear las 2 piezas para trabar. Y con esta piecita que te muestro ahora, se va a trabar definitivamente del otro lado, donde hay un huequito. Podés palanquear un poquito con un destornillador, pero a la larga o a la corta termina trabando, a fondo. Acá haciendo zoom de cómo tiene que quedar. Van a haber 2 tornillitos, esos hay que ajustarlos a muerte. No, mentira, a muerte no, pero hay que ajustarlos muy bien. Los 2, con un destornillador Phillips. Los ajustaste bien, bajas esta base. También hay que ajustar este tornillito que engancha la parte negra con el palito. Bueno, esta parte del video es medio random para contarles cómo sigue porque no voy a estar mañana para cuando él lo instale. Pero lo que hay que hacer es marcar los 2 huecos con una lapicera, un lápiz en el techo, los 2 huecos del soporte negro más grande, que es este. Hay que hacer 2 huecos con una mecha de vidia, con un roto percutor, no sirve una agujereadora percutora porque ya lo intentamos. Poner 2 tornillos Fisher en esos huecos, ajustar con una llave y colgar el ventilador.